tai, san yu á yee noiti a ini keliki, san yu á yee noiti a sikoo, san no wan fu den taa nasi á wani meke yu sabi. Mi na yu baala, wi na yu baala. Èn wi o taigi yu a pure waarheid. Leisi gi mi a ini Johannes 8, vers 32. Wi o taigi yu a waarheid èn yu o yee kiin, finifini sama na yu. Saide meke yu de ya, saide meke a yu e pina moo ala taa nasi, èn ala den taa nasi e breiti te yu e pina. Leisi gi mi. Johannes 8, vers 32. San a taki? En u sa sabi da waarheid, en da waarheid sa meki u kon fri. U sa sabi a wet fu a moo hei Gadu, èn a wet fu a moo hei Gadu o poti yu fri. Blakaman nanga ingi, na yu na Israel fu a Bijbel. Èn terwijl yu á wani daai baka kon aliki san a wet fu a moo hei wan e taki, dan yu o tan pina fu tego, èn den taa nasi e rejoice tapu a pina fu yu. Den e breiti tapu a pina fu yu. Wi na den bakapikin fu saafu. Den oma, den opa fu wi, anga keti den tyai den kon ya. Anga boto, anga wipi, anga dwengi, anga piisii den doo ya. Dus yu no kan piisii ini den wickedness fu den wetiman. Yu si, yu no kan piisii terwijl yu e kai yu sisa wan bitch. Yu no kan piisii terwijl yu e kai yu baala wan nigga. A Most High ati e boon tapu yu. En daarom meke a e go ogii gi yu. Wi o gi yu wan tekst, leisi gi mi a ini Deuteronomium 1 vers 1. Anga sama a Most High be e taki, a nái taki anga ala nasi. Èn mi e fiingi wan challenge gi ala den fesiman fu den keliki, den kan step up kon èn meke den kon taki a sani kiin. Want den taigi wi taki Gadu lobi ala sama. Efu a tuu, wi o yee en efu Gadu lobi ala sama. Èn anga sama Gadu be e taki a ini a Bijbel. Yu á mu luku na a ede uwii fu mi, efu a fasi fa wi wei. Un man ya so o gi yu den scripture fu a Bijbel di no wan wetiman no wani gi yu a ini keliki, no wan wetiman á gi yu a sikoo. Den e leli yu den histori fu den, ma den nái leli yu yu histori. Un man ya kon fu kon taigi yu yu histori. Èn efu yu á sabi yu histori, yu swaki. Blakaman nanga ingi na den na a pipel fu Gado. Dati wi e spreki. Ya man, leisi gi mi a ini Deuteronomium 1 vers 1. Deuteronomium 1 vers 1. San a taki? Disi de dan den wortu disi Moses ben taki gi heri Israel. Gi sama? Gi heri Israel. Disi de den wortu di Moses taki gi hii Israel. Dus Moses na be wan blakaman leki mi nanga yu. Kristus Yesus na be wan blakaman leki mi nanga yu. Wi, a ná no wan Dyuka, Kotikai fu den nen di den kai wi. A ya wi kon kisi den nen de, a ini slavernij un kisi den nen de. Wi nái accepteer den wickedness fu den sama di saafu wi leli wi. Wi e accepteer sama wi de, bika wi na den Hebrew fu a Bijbel. Wi na Hebrew Israëliet. Wi a ná no wan wickedness leki fa den e kai wi, den nen san den e kai wi. Wi na den real Hebrew Israëliet. Èn wi opo baka fu taigi den sama fu wi, den bakapikin fu saafu, taki den na a heritage fu a Most High God. Yu si, wan sani mi o taigi wi, den man taigi wi taki Gadu lobi ala sama. Opo dan yu leisi gi mi efu werkelijk Gadu lobi ala sama. Wi o yee efu Gadu lobi ala sama. Wi o yee a sani de. Bika fu saide, te den taki Gadu lobi ala sama, na fu kan koti fu taigi taki yu anga den taa nasi na a wan. Nee, yu anga den taa nasi á na a wan, un hei moo den taa nasi, a dati a Bijbel taki. Ma omdat wi á gi yesi, ne meke yu si wi de a ini staati e smoko, e kai a doti, e diingi, e kai. Wi na kownu pikin anga priester pikin. Wi no abi fu accepteer den wet fu den taa nasi. Wi no abi fu accepteer a culture fu den taa nasi. Wi abi wi eigi culture. Èn wi culture na a Bijbel. A dati a Bijbel e taigi wi. Leisi gi mi. Spreuken 8 vers 17. Pull up en taanga. Mi lobi den suma disi lobi mi. San Gadu taki? Mi lobi den suma disi lobi mi. Gadu taki a lobi den sama di lobi en. Den di á lobi en, yesi, leisi ete wan leisi. Spreuken 8 vers 17. Mi lobi den suma disi lobi mi. A moo hei Gadu e taigi wi taki a lobi den sama di lobi en. Ma dan yu mus taigi den sama fa den e lobi Gadu, efu anga den mofu, mi lobi Gadu, lolo a doti kai dyanda, yu lolo kon baka, yu poti moni a keliki, yu komoto. Wi o yee efu a dati den e kai lobi. Bika a dati den e du anga den sama fu wi a ini den sonde keliki. Teke omen moni, teke omen tiende, ala dei tiende, tiende, tiende. A ná dati na tiende. Wi o yee kiinkiin efu fa den e lobi Gadu. Gadu taki a lobi den sama di lobi en. Wi o yee fa den e lobi Gadu. Gi mi en. A ini 1 Johannes 5 vers 3. Leisi gi mi fa den e lobi Gadu. 1 Johannes 5 vers 3. San a taki? Bikasi disi de da lobi fu Gado. Disi ya so na a lobi fu Gadu. Efu wan sama taki a lobi Gadu, wi o yee fa den e lobi Gadu. Leisi. Dati wi hori den komanderi fu en. Dati wi san? Dati wi hori den komanderi fu en. Gadu taki wan sama di lobi en mu hori en komanderi. A dati a lobi, point barre. Y a pas de discussion. Efu wan sama taki a lobi Gadu, a wan sama san hori Gadu wet. Efu yu e holi Gadu wet, yu e sabi Gadu, yu e lobi Gadu. Èn den o leri yu omeni taa sani a ini den keliki, taki na sonde. Wi o aliki wan sani efu Yesus Kristus di ben kon a goontapu ya so. A blaka Messiah di gei mi anga yu, a blakaman Yesus di gei mi anga yu. Wi o yee wan sani, want den leri yu fu feegete yu culture a ini keliki. Den leri yu fu feegete yu culture a sikoo. Den leri yu fu feegete ala den wet fu den gaansama fu yu a sikoo anga keliki. Wi o yee efu Yesus di ben waka a goontapu ya ben abi wan culture. Wi o yee efu a ben abi culture, efu a ben fika en culture. Wi o leisi wantu fu den culture gi wi. Leisi gi mi a ini Lukas 4 vers 16. Wi o yee efu Kristus Yesus ben abi culture. Wi o arki en. Leisi gi mi. Lukas 4 vers 16. Lukas 4 vers 16. Leisi. Èn a ben kon na Nasaret pe a ben kweki. Kristus Yesus ben kon a Nasaret, a foto pe a ben meke. Ehe, tyari go. Èn leki a ben gwenti. Leki a ben gwenti. Gwenti wani taki en culture. Leki a ben gwenti. Leki fa a gwenti fu den gaansama fi en ben de. Kristus Yesus a ben abi wan culture, a ben abi wan coutume. Yu si, leki fa a ben gwenti, teki en baka. Lukas 4 vers 16. Èn a ben kon na Nasaret pe a ben kweki. Èn leki a ben gwenti. Leki fa a gwenti fu den ouders fi en ben de, na precies so a e du go doo. Leisi san a du. Èn a ben go na da Dyu kerki na da sabat dei. A ben go na a Dyu keliki na a sabat dei. Saide meke den e leri den sani ya a keliki? Den sonde keliki. Saide meke den e leri den? Kai ala den pastor ke den kon taampu a mi fesi, te mi anga den taki about a toli ya. Fiingi wan challenge, a wan challenge mi e fiingi gi den, want den á wani leisi den sani ya gi den ouders fu wi. Kai den pastor, den moo hei bishop. Wi e kai ala den moo hei bishop, den moo hei pastor, meke den step up kon taampu a wi fesi, meke wi anga den deal face to face. Kristus Yesus ben abi wan culture. Te wan frow ben kisi en mun siki, a Beibel taki a mu tan 7 dei langa apaiti fu en man, a á mag boli gi en man. Dati de a ini a Beibel, dati wani taki sowtu nasi e holi a wet, baakaman wawan. Dati meke wi sabi taki na wi na den sama di sikiifi en, den ouders fu wi sikiifi a Beibel. Te wan frow kisi en futu 7 dei langa, dati u kan leisi a ini a wet ini ya. Yesus Kristus ben abi wan culture, a ná fika a culture fi en. A holi go doo anga a culture fi en. Yu dati, blakaman nanga ingi, yu fika du fu yu culture. Ne meke den yesi a wi den skowtu e lon wi pe a woyo moo ala sama. Omdat a dei ya na wan holiday fu a Most High. Èn terwijl yu e holi en, a atiboon fu Gadu seti en against yu. A Most High e seti en fesi against yu. Meke mi taigi yu wan sani. Den mma fu mi na anda, Yesus Kristus ben gei wi, a sem kleur fu wi, a sem e gi wi enke wi. Den baala fu mi, Kristus Yesus ben gei wi, a sem kleur fu yu, a sem e gi wi enke yu. Ma yu o taigi mi taki no, a ná toobi, kleur ná e luku, kleur ná e matter. Den á wani meke yu sabi taki a moo heiman di ben waka tapu a goontapu ya gei yu. Den á wani meke yu sabi taki a moo maktiman di ben waka a goontapu ya, yu anga en na a seefi nasi. Wi a ná Kotika anga Pamaka anga den nen di den kai wi, wi na a nasi fu Israel. Wi na a nasi fu Israel. Efu yu abi 32 yali, a 32 yali langa yu libi a ini lei. Yu á sabi sama na yu, yu á sabi pe yu komoto, yu á sabi pe yu e go. Yu mu sabi yuseefi, blakaman nanga ingi. Efu yu abi 40 yali, na 40 yali langa den man lei gi yu taki Yesus meke a december. Nee. Wi na Israel fu a Beibel. Wi di kon dya na ini slafu boto, na wi na Israel. Mi lobi sa. Yu sabi taki yu na Israel fu a Beibel? Yu ben sabi dati? Oké. Oké, 12 lo. Den taigi yu taki Gadu lobi ala sma. A Beibel taigi yu wan tra sani. Èn den taigi yu taki Kristus Yesus kon ferlusu ala sma. Ma a Beibel taki wan tra sani. Gi a sani meke a sa arki. Leisi en gi mi a ini Mateus 1 vers 21, o taigi wi san Yesus kon du. Sama a kon gi, sma na den sma di a kon gi, na heri grontapu a kon gi, na Sneisi nanga ala den tra nasi a kon gi, nee, a kon gi yu volk, mi volk. Wi wan, leisi. Arki san a taki. Mateus 1 vers 21. San a taki? Èn a sa meki wan manpikin. A sa meki wan manpikin, a engel e taigi Maria taki yu o meki wan boi. Èn san a boi o du? Èn yu sa kari en nen Yesus. Èn yu sa kari en nen Yesus. Yesus wani betekent verlosser. Yeshaya, a ini a Hebrew tongo wani taki verlosser. Fu saide a o, tyari go, tyari go. Bikasi a sa ferlusu en pipel. Suma a sa ferlusu? A sa ferlusu en pipel. No, a sa ferlusu ala sma. A sa ferlusu en pipel. No, a sa ferlusu heri grontapu. A sa ferlusu en pipel. A sa ferlusu susu, hem pipel. Hem e betekent taki hem frasoro, hem susu, hem tas. Na yu abi a tas. Kristus Yesus no kon gi ala sma, ma a kon gi en volk. Fu saide a kon gi en volk? Omdat en volk ben tan broko a wet fu a Most High. Èn a Most High ati e bron tegen unu terwijl wi e broko en wet. Tide na wan holiday. Un mus celebrate a dei disi. Tide a no wan dei fu seri a woyo, no fu bai a woyo. Tide na a dei fu leisi a wortu èn stuka. Èn a kon baka fu Masra de krosbei. Daarom yu e si omeni oorlog, omeni sani bigin feni presi. Un bigin sori den sma fu unu. Bika un e gi den sma fu unu. Bika na a lobi. Disi na a lobi san wi abi fu sori na yu. Efu den tra brada, efu den sisa. Disi na a lobi san wi abi fu sori. Yu si, wi o gi ete wan, gi mi Mateus 15 vers 24, fu yere ete wan leisi sma Yesus Kristus kon gi, a kon gi yu, a volk fu yu. Bika yu na wan Hebrew, yu na a moro hei volk tapu grontapu. Omdat fu saide meki yu si yu dati ondro, omdat yu broko Gado wet, a e strafu unu. Omdat yu broko Gado wet, en Gado strafu unu. Yu abi fu kon volg unu real fu kan sabi a skoro, wi abi fu leisi. Mateus 15 vers 24. Ya, leisi. Èn a ben piki taki: Mi ben kon fu den lasi skapu fu da oso fu Israel nomo. Suma a ben kon gi? Fu den lasi skapu fu da oso fu Israel nomo. Den lasi skapu fu da oso fu Israel nomo. Mi no kon gi ala sma. Fa un lasi? Na yu no lasi, mi e si yu dya, luku yu, luku yu. Ma mi lasi mentaal, mi lasi mentaal. Èn wi abi fu kon baka. Fu saide un lasi? Wi e volg wan tra sma culture. Un no sabi sma na unu moro. Un lasi un culture. Un no sabi sortu dei un ben dini a Gado fu unu. Un no sabi sortu krosi un ben weri. Disi na un culture. Yu si so, na a fasi fa Gado gi unu fu weri. A no gi ala sma, unu fu weri. Tide na a dei, yu e si a tra man e kari a tra man nigga, nengre, yu disi, yu dati. Omdat wi e hati unsrefi. Èn te wi e leisi, wi e si openlijk a e taigi wi taki wi na Israel. Dan yu o gi mi Deuteronomium 7, fu yere a laste tekst disi fosi yu go. Yere a wan disi fosi yu go. Deuteronomium 7 vers 6. Disi mi wani gi yu, mi lobi sisa. Want no wan sma no o leri. Den tra nasi den e breiti yu dati ondro. Den e breiti yu te yu e pina. Yu si? Leisi. Deuteronomium 7 vers 6. Deuteronomium 7 vers 6. San a taki? Bikasi yu de wan santa pipel gi Masra yu Gado. Bikasi yu de wan santa pipel gi Masra yu Gado. Santa no wani taki noti moro leki apart pipel gi Gado. Yu de wan apart, yu difrenti fu ala tra nasi. A dati a wani taki. Leisi. Leisi. Èn Masra yu Gado ben ferkisi yu fu de wan spesrutu folku. Wan spesrutu folku gi ensrefi. Mi blaka brada, yu na Israel. Yu na Israel, yu sabi taki na Gado kon gi yu wan, kon gi a nasi fu yu wan, yu sabi dati? Yu ben sabi? Yu sabi taki na yu Gado kon gi na grontapu, a folku fu yu wan, a kon. Den tra nasi no wani meki yu sabi a sani dati, den no leri yu na skoro, niet eens na kerki. Keliki na teke den sama fu wi moni hii dei. Poti tiende hii dei. Dati na yu kon fora ini a Bijbel. Yu na Israel, kande yu komoto fu a tribe fu Juda, efu Benjamin, efu Levi, bika 12 tribe ben de. Èn wi den baala ya so, den sama fu wi a tu, wi de wan leli dya so. Den taa nasi e kon bun te wi e du so, luku fa den e daai. Bika den sa taki a sani san wi e taki na waarheid. Eigenlijk efu yu e daai, yu libi teki a tu. Na a keliki sani e taki nanga yu, wi na folku, wan foluku. Efu wi kon na bakadina, den taa nasi o kiri wi puu. Den o fiti wi puu. Ala den wicked artist, ala den wicked artist, den o kai den sisa fu den bitch, anga den taa baala fu den nigga, den srefi o kisi judgment. Hold up. A man ya so, a wan lei, a wan Hollywood film. Wi o leisi a kleur, opo èn leisi a kleur fu Kristus Yesus gi mi baala a ini a Bijbel. Disi na wan Hollywood film. A man ya original nen den ben e kai Cesare Borgia. A boi fu Alexander de Zesde. En sisa den ben e kai Lucrezia Borgia. En baala den ben e kai Giovanni Borgia. A man ya kiri en eigi baala fu makti ede. Dus a man ya no kan represent Gadu. Èn plus Gadu, Kristus Yesus no kon a ini en folku. Wi o yere a kleur fu Kristus Yesus. Leisi a kleur fu Kristus. Openbaring 1 vers 1. Da sorikri fu Yesus Kristus. Da sorikri fu? Yesus Kristus. Leisi. Vers 14. Vers 14 san a taki? En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun. Fa Yesus Kristus e dyowi anga en ede ben gei. En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun. E dyowi ben gei katun. Sama abi katun e dyowi? Mi lobi gaan baala di de ape. Yu di de ya so, yu abi katun e dyowi. Leisi moro. no fawe, sowtu kleur a e drogi di abi. Èn weti leki sneeuw. Weti enke sneeuw na a kleur. A textuur na katun. Sama abi katun ede o wei a grontapu? Boiti blakaman. Kristus Yesus na ben wan blakaman. Vers 15 o taigi yu ete wan sani. Vers 15. Èn en futu ben de leki fini kopro. En futu ben de fini kopro di den bron a ini faya. Kristus Yesus futu. Èn efu yu futu gei fini kopro, yu ana seefi musu gei fini kopro. Yu fesi musu gei fini kopro. Leisi ete wan leisi vers 15. Vers 15. San a taki? Èn en futu ben de leki fini kopro. En futu ben de enke fini kopro. Di bron a ini? A ini wan onfu. Di bron a ini wan onfu. Efu yu poti wan hii patu alisi go a ini wan onfu, ne yu kii a, ne poti a ini a onfu, ne a bron, sowtu kleur a o kon? A o kon baka. Dus pe a man ya komoto? A man ya wan sabi en. A man ya so na e kon foro a ini a Bijbel. Ya so a sori yu a foto fu Yesus a ini a Bijbel ini. Dan yu o taki ma kleur na e maak niks, mi baala. Kleur na e maak niks. Ya, kleur e maak quelque chose. A e du wan sani. Bika fu saide meke den wani sabi taki a moo maktiman di ben waka a grontapu ya ben gei yu, a ben gei a baala ya, a moo maktiman di ben waka, a man ya so na e kon foro a ini a Bijbel. Srefsrefi a na e kon foro a ini a Bijbel. Dus enkel Kristus kon gi yu wawan. Ma meke u gi ete wan tekst fu fusutan wan sani. Go yee kinkin wan sani. Leisi Deuteronomium 6, vers 6. Go yee sama, on warti yu de a ini Gadu ain. Di den a leli yu a sikoo, di den a wani leli yu a ini keliki, keliki den sama fu moni den e teke. Den nyan anga neti den poti kinder, pastor o suku a man ya uman. Den sani de na wickedness èn dadelijk a judgment e kon a den tapu. Yu na a moo hei folku fu grontapu, den man á wani taigi yu a sani de, den e kai yu nengee. Yu sabi san nengee wani taki? Nengee wani taki baaka. Est-ce que yu baaka? Nee, yu á baaka. Mi susu baaka, yu susu baaka. Yu na a moo hei folku fu grontapu. Yu na kownu anga priester pikin. Èn no wan fu den taa nasi ya o leli yu en, den e breiti te yu de a ondoo, den e breiti te den e kisi yu e sooto, den e breiti te den si yu saka te a doo ya, da yu e gei wan poubelle. Wan poubelle. Leisi, leisi gi mi baala. Arki mi baala, yu á meke sani puu yu. Deuteronomium 7 vers 6. Aliki. Kasi yu de wan santa pipel gi Masra yu Gado. Mi anga yu de wan santa pipel gi Masra wi Gado. Leisi. Masra yu Gado ben ferkisi yu leki wan spesrutu folku. Leki wan special people gi enseefi. Ná enke den taa nasi. Ala den taa nasi a teke a e si den enke wan spiti di spiti towe. Dan. Yu wawan, aliki san a taki. Gi ensrefi komopo fu ala folku disi de na tapu grontapu. Hei moo enke ala taa folku di de a grontapu. Gadu ferkisi a folku fu yu. Ma wan sani tyai yu kon a ini saafi, te yu luku, est-ce que u hei? No, wi á hei. Ala den taa nasi hei pasa wi, den abi entreprise, den abi so, den abi dati. U aliki saide meke ede a e go takuu gi u so. Gi mi de a 28 vers 16, u yee san a taki, 15, u yee san a taki, efu u á aliki. Efu u á be aliki, a meke u á kodeli anga, u á kodeli na te i meke wan contrat anga wan sama. Enke fa i de ya, ne yu e wooko, i sinye wan contrat. I sabi taki a moni di i leisi i be o kisi, ne yu o kisi. Èn den yuu di i be o go e komoto, a so yu o go e komoto. A contrat i sinye, na yu sinye. Gadu sinye wan contrat anga wi. Ná anga ala folku. Aliki vers, leisi en. Deuteronomium 28 vers 15. San a taki? Ma a sa pasa so dati. A sa pasa so. A ini a futur. A sa pasa so. It shall come to be pass. Leki a ini Engels. Leisi. A sa pasa so. Efu yu no arki na da sten fu Masra yu Gado. Efu yu á aliki na a sten fu Masra yu Gado. A ini a ten fu 4000 yali pasa, da Moses meke anga Gadu, taki anga Moses, èn u meke wan contrat anga a moo hei Gadu. Den opa fu u meke wan contrat anga a moo hei Gadu. Èn den sama fu u booko a contrat. Wan voorbeeld. Wi á be mag dini taa gadu. Wi á be mag boigi gi wan pobiki. Den sama fu u e du ala den sani de, den e go a Paakatiki, go boigi gi Paakatiki. Èn den e celebrate Noël. Terwijl a Bijbel taki wi á mu du en. Den e celebrate Halloween. Anga omen taa sani, a Bijbel taki wi á mu du en. A taki ma efu den sani di mi taigi wi fu du, ne wi á wani du den, wi o yee san u du. Leisi. Ma a sa pasa so dati. Efu yu no arki na da sten fu Masra yu Gado. Sten fu Masra yu Gado. Yu á wani yee den sani di a taigi yu fu du. Leisi. Fu si, èn fu du ala en komanderi nanga en wet disi mi komanderi yu tide, dan ala den fluku sa kon na yu tapu. San na wan fluku, mi baala? Fluku o kon a u tapu efu u á aliki na a sten fu a moo hei Gadu. San na wan fluku? Fluku a wan bun sani. Efu i meke wan osu, ma yu á poi tan a ini a osu ini di i meke, a ná wan dwengi. Efu i paandi wataa moo a hii goon, ma yu á poi nyan fu den froktu di i paandi, a ná wan dwengi. Efu i meke boi anga meisje, ne den teke den tyai go a ini taa kondee go seli, a ná wan dwengi. Efu i toow anga wan frow, i libi anga wan frow, i go aksi sama, yu p'pa tyai i go aksi sama fu wan frow. Ne yu á poi libi anga a frow de, wan taa man e suku en a frow de. A ná wan dwengi. A Bijbel taki den sani ya, leisi wan fu den tekst, wan fu den fluku di ben o kon tapu di wi abi o hali. So un luku pe a pasa. Vers 48. San a taki? We dan yu sa dini yu feyanti disi Masra sa seni against yu. Na ini angriten. Luku bun, luku bun. Leisi en baka oso. Vers 28, vers 48. San a taki? We dan sa dini yu feyanti disi Masra sa seni against yu. Yu sa dini yu feyanti di Gadu ben o sende against yu. Den sama di tyari un kon ya nanga boto, stop fu si den enke mati. Ná go spiti a den tapu, ná kosi den, ná klapu den, ma stop fu si den enke taki na yu mati, a ná yu mati. Na yu feyanti a Bijbel taki. Ma mi e sende yu fu go hard èn spiti a den man tapu, Gadu a sende wan dati. A taki yu feyanti den ben o seni yu gi. Yu si a toli? Yu si a toli? Te wan taa dei yu o miti en, baala. Dus yu, san wi e taigi yu ya so, na reality. Leisi wan voorbeeld a ini 32. Leisi san a taki. Vers 32. San a taki? Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra na wan tra folku. Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra a wan taa folku. Slavernij, esclavage. A dati a e taki about ini a Bijbel. Den sa gi yu umapikin nanga yu manpikin abra a wan taa folku. Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra a wan taa folku. Kon koosube, baala nanga sisa, kon aliki yu histori. San di yu o leli a sikoo, san di den ná o leli yu a ini keliki, a dati wi tyai kon gi yu. Yu na Israel fu a Bijbel. Èn nownow wan gaan bigi destruction di a pasi e kon. Wan gaan bigi wereldoorlog di a pasi e kon. Èn sama di á wani daai teke a waarheid ya o dede makandii. Ala un ya fu dede wan dei. Ma te yu dede a á kaba na ape. A now a libi e bigin gi yu. Destruction di a pasi e kon. Meke mi taigi yu wan sani about a Sabat dei. Leisi gi mi a ini Exodus 20 vers 8. Meke wi arki wan sani. Yeah. Ofa mi lobi, baala, yu sabi taki yu na a folku fu a Mohi Gadu. Yu sabi taki yu na Israel fu a Bijbel. Efu yu ben abi 1 minuut, a ben o bun fu yu ben aliki. Ya man, tyari go, leisi. Exodus 20. Leisi. Exodus 20 vers 8. Exodus 20 vers 8. Membre da Sabat dei. Leisi en. Membre da Sabat dei. Membre a Sabat dei. Tide na a Sabat dei. Tide a ná no wan dei fu du san yu wani. Tide na wan dei fu du san Gadu wani. Gadu e dili anga den sama di e du san a wani. Tide na a Sabat dei fu a Mohi, na wan dei san un mu keep holy. Un á mu du san un wani a ini a dei ya, ma un mu du san Gadu wani a ini a dei ya. Bika efu yu dyompo tapu fa yu lobi Gadu, fa yu e dili anga Gadu, dan yu abi fu dili anga a wortu ya. A taki tide na a Sabat dei, un abi fu holi en holy. A wan special dei. A ná wan dei san un mu si gewoon enke den taa dei. A wan dei san de special. Nanga a Sabat a Most High e taigi wi taki a e maiki ala den ten. Nanga en a e maiki den seizoen. Nanga a Sabat dei a e maiki den seizoen. Dus bakapikin fu saafu. Ala den Haitian, ala den Surinamese, ala den Guyanese, ala den blakaman, ala den blaka brada anga sisa nanga den ingi brada nanga sisa. Na den na Israel fu a Bijbel. Èn te un kan daai un baka gi a Mohi Gadu, dan a e fingi moo judgment kon a un tapu. Dan un o tan e kee a un woyo. Un o teke skowtu e tan e lon e wipi wi. Omdat un daai baka gi a Mohi Gadu. Yu si? Yu gi mi Handelingen 13 vers 1. San a taki? Yee, mi baka baala, a yu na a Mohi folku fu a goontapu ya, a Bijbel taki. Yu na Israel, yu a ná Pamaka, yu Dyuka, yu Kotyuka. Na yu a Gadu fu a Bijbel ferkisi. Yu si, gi mi en. Handelingen 13 vers 1. Ya so o leisi gi wi, fu yee sama a profeiti ya so ben gei, san a ben gei, sowtu kleur a ben gei. Taki den sama fu a Bijbel na den na blakaman nanga ingi. Leisi. Handelingen 13 vers 1. Leisi. Now, na ini a kerki disi ben de na Antioch. A keliki di ben de a Antiochia, yee san a e taigi. Leisi. Wantu profeiti nanga leriman ben de. Wantu profeiti anga leriman ben de. Leisi. Soleki Barnabas. Soleki Barnabas. Simeon. Simeon. Disi den ben kari Neger. Disi den ben kai Nenge. Nègre, yu o teki a leli se. Nenge yu den ben kai a man. Nenge den ben kai Barnabas, Simeon. Den ben kai en Nenge, omdat en kleur ben dungu. Dan te den teken en gi yu a ini den film, saide den e teken en weti? Te den teken a pampila, fu saide meke den e teken en weti? Na wickedness. Èn a judgment fu a Most High e kon dati. Ei, mi lobi baala. Yu na Israel fu a Bijbel. A Mohi Gadu e kai wi fu daai kon baka na wi culture. Den taa nasi culture a ná wi culture. Èn efu un tan folok den taa nasi culture, wi e tan saafu gi den taa nasi. Efu un tan folok a wet fu den taa nasi, wi e tan saafu gi den taa nasi. Yu denki den wetiman breiti fu si a ondoo? Yu denki den Arabiri breiti fu si a ondoo? Den breiti te yu de a ondoo. Omdat den e kon gudu te yu de a ondoo. Omdat yu e de saafu te yu de a ondoo. Èn efu yu tan volg a doctrine fu den man, yu o tan saafu gi den man. Efu yu tan volg a doctrine fu den Arabiri nanga den Sneisi nanga den Kuli nanga ala den taa nasi, yu o tan saafu gi den man. Yu si? San wi e taigi yu ya so na right to the point. Èn a Most High e taigi yu taki a kon gi Israel wawan. Èn efu wawan daai, wi e kai volg Gado, volg Gado, den sani fu den taa nasi, dan na saafu wi o tan fu te enke un dede. Èn den taa nasi o rigei abra wi fu te enke un dede. Yu o gi mi nownow ya so a ini, gi mi a ini Openbaring 22 vers 14. Wi o yee, bika den taki Gadu lobi ala sama, èn yu na, efu yu teki Yesus namo ini yu libi, dan a bun. Èn wi o yee, yu o gi mi dadelijk a ini Apocryphe. San wani taki biibi. Yu si? Openbaring 22 vers 14. Leisi. Blesi fu den suma disi hori en komanderi. A taki blesi fu den wan di hori en komanderi. Blesi fu den wan san du san a e taki. A no den wan san e klopu en lolo a doti a ini keliki hii dei. Den blesi fu den sama san e du a komanderi fu a Most High. Blesi fu den wan san e gi yesi na a Most High. A no den wan san e go sidon a ini kerki langa futu gi moni. Yu á man pai fu go a hemel, mi baala nanga mi sisa. Gadu no abi moni fanowdu fu taki a pai yu o pai fu go a hemel. Nee. Yu abi fu du en komanderi, èn den komanderi a ini, na ini taa peesi yu o fende den, mi weki a wet. Yu o leisi gi mi, mi baala, a ini Leviticus 21. About a baiba. About a pii ede nanga a baiba. Leviticus 21 vers 5. San a taki? Den no musu koti den ede wiwiri. Den manengee fu Israel no mu pii den ede benki. Leisi. Meki den abi piri ede. Mi lobi sa, a yu na Israel fu a Beibel. A di un kon ya un kisi taa nen, ma Gadu e kai wi Israel. Den taa nasi e kai wi ala den nen di den wani, ma wi na Israel fu a Beibel. Yu si? Leisi. Den no musu krabu den uku fu den barba puru. A moo hei Gadu taki den manengee fu Israel, efu den taa nasi kan du san den wani, den kan du san den wani, den taa nasi. Ma wi, blakaman nanga ingi, san a taki den manengee fu wi folku no mu du? Den no musu krabu den uku fu den barba puru. Den á mu kaabu den baiba tyai benki puu ala den uwii. Wi na Israel, a esclavage tyai wi kon a ini Guyane, Suriname, Brésil, Curaçao, Martinique, Guadeloupe. On est venu ici avec esclavage. Nous sommes les frères d'Israël. Vous êtes Israélites et non pas Guyanais comme on nous appelle. On est venu ici avec esclavage. Et le Dieu Tout-Puissant, il nous appelle Israël. Vous voyez, on a eu des nouveaux noms ici. Quand on est venu, on est sorti du bateau, on nous a donné des noms nouveaux. Et nous sommes Israël. Nous sommes les rois et les prêtres. Dans la Bible, la Bible nous appelle les rois et prêtres. Nous sommes une nation royale prêtrise. Leisi, moo faawe. Èn den no musu koti den skin. Den no mu koti den skin, yu á kan poti tatuage tapu yu skin. Yu á mu koti yu skin fu gi offerande efu meke tatuage na yu skin. Yu na wan holy people gi a Most High. Yu na wan santa folku. Èn yu kan, efu yu wani, san wi taigi yu ya, yu kan teki en dan yu towe a poubelle, dati a ná wi moo. Yu kan towe a poubelle, yu kan wai en poti a wan se, dati a yu zaak. Ma hoofdzaak wi du wi wooko, wi taigi yu, wi warskow yu. Yu si? Wi warskow yu èn taigi yu sama yu de. Yu kan du ala san yu wani, omo fa san a bai. A toki Israël de la Bible, topa nek, topa san yu o kari en, nous pas. Nous, Israël, au fond la Bible, c'est notre nom. T'es haïtien, surinamien? Haïtien. Tu savais que Moïse te vient du même tribu que toi? Moïse t'es un Lévite. Toi, tu viens de la tribu de Lévi. Donc, Moïse t'es du même tribu que toi. Moïse est un grand boug, haut puissant. Donc, toi, t'as pas besoin, san yu o kan di tu haïtien et tout ça, nègre, t'es pas ça. T'es Israël de la Bible. Nous sommes les frères d'Israël. Ok. Pour une prochaine fois, nous ke link up. Big up. Leisi. Ezekiel 2 vers 7. San a taki? Èn yu sa taki den wortu fu mi gi den, alwasi den yere, efu den no yere. Den san wi e du ya so, wi si yu wani yee, efu yu á wani yee, wi o taki en gewoon. Yu fluku na u dya, no wan sama ede tapu, a u dya yuseefi ede tapu, bika wan dei yu e kon pe u mu taampu na fesi fu en futu. Wi e leli den sama fu wi, u sabi sama na den. Èn a moo hei wani taki, efu u taigi yu, ne yu á wani yee, a yu zaak. Efu yu wani yee, a bun gi yu. Kaba yu taki tide mi á wani yee neks, a yu zaak. Un man ya so, a wooko di wi abi fu du na bali a bosikopu namo. Efu yu teke, efu yu á teke, a ná wi ati ede, a ná wi problem. Wi o tiki den a folku fu wi sama na den. Dus eigenlijk san wi e taigi yu ya so, a yu mu luku san yu wani du anga en. Ma mi sa taki wan gaan vernietiging e de leki a pasi mofu ya e kon. Yu si, wan gaan vernietiging e de leki a pasi mofu ya e kon, èn a o hetre. Yu si wan sani den e kai corona, confinement a ben pasa, a e kon baka, ma disi ya so a sabi efu wi o fende nyanyan. A wan dei wi o fende nyanyan. Disi ya a sabi efu wi o fende nyanyan. A o moo druk. Na ape yu o si omeni sama e dede. Na ape yu o si omeni sama e dede fu pina nanga angri. A moo hei wan taki efu wi á wani aliki a dreknes di e kon, un no man escape en. Yu si? Fu saide meke, aksi yuseefi taki, efu ala sama, Gadu lobi ala sama. Wi o leisi en gi mi, yu o gi mi en a ini Johannes 17. Yu o gi mi en a ini Johannes 17 vers 9. Want den taigi yu taki Gadu lobi ala sama, èn ala sama a kon. Un arki en. Ala den sani di wi e taki ya. Efu yu á wani aliki, a yu zaak. Efu yu wani aliki tu, a bun gi yu. Wi buulu a dya, no wan sama e de tapu. Leisi en gi mi. 17 vers 9, pe i taki a kon gi. Johannes 17 vers 9. San a taki? Mi begi gi den. Mi no begi gi grontapu. Ya so Yesus Kristus e taigi taki, mi begi gi den, mi no begi gi goontapu. Kristus Yesus taki, mi begi gi den sama fu mi, ma mi nái begi gi goontapu. San a goontapu? Den taa nasi di de buiten blakaman anga Ingi, a dati a e kai goontapu. Yesus, san a taki? Leisi en te wan leisi. Johannes 17 vers 9. San a taki? Begi gi den. Gadu taki, Yesus taki, a e begi gi wi. A nái begi gi san? Mi no begi gi grontapu. Mi no begi gi grontapu. Den taa nasi di e du en gi wi, na den a e kai grontapu. A nái begi gi den. Na sama taigi yu a ini keliki taki Yesus lobi ala sama? Sama taigi yu a ini keliki taki Yesus